Mi nuh know weh dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. One team. Dream team. One team. Dream team. I mean, I said it, you know. Yeah. Big up everybody, man. Get big up, see it. Yeah, 'cause when mi seh, man, we deh up on the mission. Yeah. Big up Father God first and King. Yeah. Almighty. Make it possible, yeah. Yeah, yeah. Big up Psalms a day. Yeah. Stylist. You understand? Hear the laugh? Yeah. Yeah. Copy it. Tell dem don't think dem can borrow. Original. You hear what? Yeah. So more love. Yeah. One love. More energy. You done know. I mean, yeah, we are some stars, man. Next month, the 4th, a my thing. Yeah, yeah. Definitely. You understand? Yeah, the 4th. Yeah. Of December, man. Baby, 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 yuh fi deh at the front, man. Wah gwaan? Yuh female, yuh know, wah gwaan? Yuh tell dem, yuh fi deh at the front, yuh know. Female, yuh fi deh at the front, man. Yeah, man, yuh think already, man. Yuh fi deh at the front. And Young Psalms. Yeah. Done know. Yeah. Real team. So we have some donation for the team. Yes, Ali, yuh want lead out a prayer? Yeah, man, we have to lead out a prayer, 'cause nothing beat prayer, you know, yuh see mi a seh? Yeah. And a mi birthday, and from morning mi a pray. Yeah. See mi a seh? So what we just Reverence. Say a prayer now, reverence inna the house. It a go short and spicy again, because as that we seh Italian spice, so we have to do, Yeah, man. Yeah. We have to do the prayer short and spicy. Yeah. All right. Heavenly Father, as we gathered here today, Yeah, man. Each and every one of the Dream Team, I want you to cover them under your wings, Father. Father God, you see and know what's going on in the community, Father God. I want you to spread your blood over them, Father God. In Jesus' precious name I pray. Amen. Amen. And amen. Amen. Dream Team. Dream Team. One team. Yo, Dream Team. One team. One team. Dream Team. Real team. Iron team. Iron team. So yuh know seh we have a donation fi the man dem. And yuh know we gonna start off with the Wow Chef. Wow! Yeah, man. Yeah, man. With the new haircut. Yeah. Yuh know it's a new style. Yeah. Yeah, man. Send dem on a new, it's a new mission. Yeah. A whole heap a respect, yuh know. Yeah. Sorry about that, Dada, yuh see? Yeah. Dem see the haircut. Dem see the haircut now, man. Gentleman cut, yuh know. Yuh see there? All the ladies up there, yuh know. Yeah. See the gentleman cut, yuh know. So dem know when to make it. Yeah. French style, Yeah. yuh see? Put in his in. Never see that part of here, yeah. No, just a see it. Brand new. Yeah, what's up? Sorry, yuh see, Dada. So we have $6,000. $6,000 from Clive and Monina from Canada. Clive and Monina from Canada. Towards the kitchen. Whoa, yeah, man, Jah Jah. Yuh know, whoa, yuh know. Shango star. Whole heap a respect and love, yeah? Yeah. Yeah, man. Towards Clive and Monina. Whole heap a peace, yuh know. Love too, yuh see. All right. Respect and honor too, yuh know. Clive and Monique. Monina. Monina. Yeah. Clive and Monina, big up. Shango star. Whole heap a love, yeah, Monina. Clive, whole heap a respect. Yeah. Yeah. Nothing, man, yuh see. So we gonna do it that way. One team. Dream Team. Baja. Yeah. Clive and Monina. Clive and Monina, nuff love and nuff respect, yuh know. Continue to bless us. Yeah. Oneness. Painter. Painter. Clive and Monina, one love, yuh know. Open up one do di thing same way, yuh know. Dream Team. One team. Pass car. Clive and Monina. May your food basket never empty, man. And we seh a Psalms a day keep di devil away. Every time. More blessings and keep far from di pandemic, yuh see? Yeah. Yes, it's straight. Right. Likkle. Monina, who? Clive and Monina. Clive and Monina. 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 Many blessings. I hope the basket will never empty. Yeah. Dream Team. One team. Dem Diamond. No, God come first. Big up Father God and Monina and Clive. Yeah. Big up Kino for this. Definitely. Big up all di donor dem pon di board, yuh know. Yeah. Give thanks to this, yuh know. Yeah. Never go no nothing but if unu give ice cement, we take it. Yeah. Pete and Mikey, big up Felicia. Yeah. Hey. Marvin Morgan, Clive and Monina. Clive and Monina. Blessed love, yuh know. One love, yuh know. Yeah. Blessed love to di world. Blessed love to di donor dem. Yeah. Give thanks. Bless yuh. Yeah. Jella. Clive and Monina. Clive and Monina. Yeah. Respect and love. And blessing. Yeah. Thanks for everything. Big up all di donors dem. Yeah. Carl, Clive and Monina. Clive and Monina. Give thanks, yuh know. Appreciate, yuh see mi? Yeah. Done know. Bless up on yuhself. Baby. Clive and Monina. Alright, Psalms. Alright, Psalms. No sick again. Yeah. Clive and Monina. Yeah. Yeah. Thanks and respect for the donation. Yeah. Get on. Clive and Monina. Clive and Monina. Yeah. Clive and Monina. Give thanks. Yeah. May Father God keep on blessing. Yeah. Fill in the food basket. Give thanks. Yeah. Joe. Clive and Monina. Thank you for your grace. Thank you for your token. Clive and Monina. Thanks. Yeah. Come in live, live pass. Clive and Monina. Clive and Monina, give thanks, yuh know. Blessings, yuh know, more love, yeah. Yeah. Blessing goes on to everybody. Yeah. Hero. More blessings, yeah. Clive and Monina. Clive and Monina, thank you, yeah? From the team. Yeah. One team. One team. Dream Team. Tall P. Tall P. Wow. Clive and Monina. No, beautiful. Beautiful. Clive and Monina, big up, yuh know, straight, yuh know, from the UK. My Yeah. Yeah. Beautiful. Straight. Beautiful. Cracksman. Beautiful. Clive and Monina. Yeah. Nuff respect, yuh know, Clive and Monina. One Dream Team deh at the middle. Aye. Worm Squad. Clive and Monina. Big up, yuh know. Give thanks. Protection, guidance. Everybody get man. So this are from Clive and Monina from Canada. So big up Clive and Monina from Canada. The donation towards the team. Yeah, so we seh one team. Dream Team. Clive and Monina. Clive and Monina, big up again, yuh know. Blessed love. And big up all of the donors. That don't sound good enough. Yeah. Listen to mi a seh, man. Yeah. That don't sound good enough. One team. Dream Team. One team. Dream Team. That's all. All right. Right now we have another donation again from Pablo from Canada. Pablo. Nuff respect, Pablo. Yeah. Pablo. Pablo from Canada. Yeah. And as we talk about Canada, yuh know, remember, yuh know, Dream Team, the 12th of December. Radio station. Radio interview. Interview. From Love Bay. Love Bay. Music Talk Radio. Right. Yeah, man, live, man. Yeah, man. Right, so. Right, yeah, so. Right, yeah, so. Right, yeah, so. Right. So the whole team. 8th of December, my question. Yeah. Yeah, so the 12th of December, Love Bay. Yeah, Love Bay. Music Talk Radio Canada. Love Bay Station. Love Bay Station. Big up Love Bay Station. Tall P, they say big up the Love Bay Station. Whoa. Big up the Love Bay Station. Whoa. Big up the Love Bay Station. Whoa. Hey. Whoa. 12th of December. Whoa, whoa. All right. Yeah, man. Love, man. All right, so what dem seh, reverence. Reverence again. Come round now, come round now. So we have a donation from Pablo. For each member in the team. Pablo from Canada. Yeah. So $3,000 each from Pablo from Canada. Wow, chef. Wow, wow. Jah, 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 Jah. Now we know. Yeah, whoa, Christmas. Yeah, man. Yeah, whoa. Yeah, man. So yuh done know. Stack di papers, yuh know. Yeah. Yeah, man. Pablo, so, all fi respect, yuh know. Yeah. Toronto. Yeah, man. Yeah, man. For real. Yeah. Pablo, big up. Big up, Carter, man. Pablo, big up. Yeah. Jella. Whoa. Straight. From Pablo. Pablo, big up yuhself. Straight, more love. Yeah. Straight, Pablo. Yeah. So all a di donors dem. Yeah. Straight. So fast, yeah. 2000, yeah. Yeah, yuh done know, I seh tell yuh, Pablo. Birthday. Yuh know seh a birthday thing, so it a go inside di birthday dash. Yeah. I seh, dash. With a stack of cash. Yeah. Di birthday dash. Dash. Dash to di cash. And don't even laugh, just worry. Yeah. Yuh see mi, I seh? Come, Marvin. Great man, yuh know. Great man, Pablo. Great musician, yuh know. Blessed love. Canada, Dream Team, enjoy. Yeah. Dream Team love yuh. Yeah. Yuh see? Pablo. Blessed love. Dream Team. Come, listen. From Pablo. Pablo, big up yuhself, yuh know. And more added. And Father God bless yuh, yuh family, and keep unu going. All a di donor dem same. Yeah. Clem Diamond. Nah, it's not Pablo. Yeah. Big up yuh family, yuh know. Big up di whole Dream Team family, yuh know. One diamond inna di crew. On di board, yuh know. Sure. Give thanks to this, my boss. Yeah. Carl, from Pablo, from Canada. Pablo, nuff respect and nuff love, yuh know. Yeah. Respect I give. Alright. Painter, from Real Pablo. Boss. Pablo, yuh done know, yuh know, big up yuhself. Real, real boss. One team, Dream Team. Yeah. Boss at all. Baja. Not a joke thing. From Pablo, from Canada. And love. Nuff respect. Yeah. Pimmy. From Pablo. Pablo, big up yuhself. Thanks and respect. Yeah. Step forward now. Lady, step forward now. Pablo, give thanks, yuh know, more love. Yeah. Taxman. Come in, man, Pablo. Nuff respect, yuh know. One, two, three. Yeah. Joe. Thanks fi yuh grace. Yeah. Pablo. Shimmy. More love, more blessing, yeah? Yeah. Come on, man, step forward now. From Pablo. Pablo from where? Canada. Pablo from Canada. Big up, yuh know. More life. Yeah. More love. Respect to yuh family. Tall P. Straight. Pablo Escobar, big up, yuh know. Straight, beautiful love, yuh know. Not you. See, tool. Yeah. Pablo, yeah. Tool fi di team, work, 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 work. Pablo. Big up, yeah. Protection, guidance, blessings. Yeah. Yeah. The church, the church. Big up Fox and the whole team. Yeah. Jah be radio station. And big up Octavia and her husband, yuh know, yeah, man, yuh know. Nah, man. Radio station and my station. Yeah. Nah, Val, bro. So we seh, one team. One team. Yeah. Hold on. Hold on. Yeah. Yeah. A rum party. So, yeah. Rum party. Rum party. Alright. So we have a drink with the team from Clive and Money, yuh know. Yeah. From Canada. Yeah. So, Bramwell, yuh know the Schweppes. Yuh know which one fi tek. Yuh know which one fi hold. Yeah, man, the white one. White one. Yeah, natural. Yeah. And this is the nature one, yuh know? Yeah. Yeah. Cut and clear. Cut and clear. Yeah, one love. Money, man. Yeah. Bless and love. Trust me. Hear mi I seh. We love the blessing and we love the love. Yuh understand? Yeah. And we love what we a seh. We just wish everybody inna the area coulda follow the trend. Yeah. Yeah. And tek that step here. Yeah. Because yuh see the love and the unity, and that we need, boy. Yeah, yeah. And without love, nothing can succeed, brother. True. Unity is strength. Unnecessary thing we a go on right now. It nuh needed. Yeah. A love and strength we a do. And no way we can go forward, yuh know. It's love. Love and unity. A one dream, yuh know. One team. One team. Dream team. Banana. Hey, my son seh. The boss seh something. Yeah. The boss seh something. The boss seh something. Inna money. Yuh done know, yuh know. Boss team inna money. Yuh done know. Yeah. Yeah. Not a joke thing, yuh know. Yeah. Then, alright then. Make rain know seh him a program. But yuh hear dem there, we a go round the thing, yuh know. Yeah. Oh, wrong fact, it's a wrong to the man, wrong fact. Yuh done know. A one team. Dream team. Dream team. Crystal. Call your mother. Oh, baby. Crystal. Yeah. So why yuh never tell mi fi bring my own? Oh, so dat mean mi nuh late then? Yuh know seh chips a wash too. All chips a wash. Chips. And see boy, see, watch it. So mi can bring di Dream Team tab. Him a call, hey. Wah gwaan? Yes, hey. Yeah, hey. Hey. Mi see him a call, hey. Now come circle him. Wah gwaan? My ear drop. So chips, yuh can bring di Dream Team top dem come wash. Hey, yuh nuh afraid a drop? Chips, yuh mean him nah drop? The boy a tough like rock. Hey boy, yuh nuh afraid a drop? Oh, hey. Done already? Yeah. Come, Crystal. Mi a, oh, yeah. Yeah, go on. Oh, yeah, come out of video. Come, Crystal. Yeah, what do yuh seh? Yuh want a bag a flour, a bag a sugar, a bag a this, a bag a this, and bag a that. And di people dem watch and seh, alright, dem know yuh serious. 'Cause di world must think seh yuh never serious now, but people dem know seh yuh serious. So this is your shop, right? Yuh own video shop. Can yuh see your own video shop? Yeah, J. Let mi see inna yuh shop. J P and H, and then Punsi. Oh, so what dat mean? My three kids dem name. JT, Punsi and Evan grocery shop. Okay, so yuh go and buy things, man. Yuh have bread and ray, ray. Yeah, but nothing much on the inside, but outside pretty easy. Okay. Well, di shop dem kinda light inside. Let mi see, so yuh want stock dem out and thing. So yuh want yuh flour and yuh sugar fi come right here, so anything and yeah, mi get yuh, mi get yuh. So di donors dem see and dem reach out. So yuh have two person weh reach out. 'Cause dem hear when yuh seh yuh want yuh bag a this and yuh bag a that. Come go outside, so can get di donation. And then we a bring yuh go town go buy it. No problem. So we a give yuh a free, we a give yuh a lift. Okay. So yuh nuh have to pay no travel expense. Taxi fare. Yeah. Come now, yeah. Presidential style, yeah, again. Yeah. So, Crystal, so we have $6,000 fi yuh from Paragon, from the US. First name Paragon. Paragon? Yeah, from the US. Towards yuh rice or yuh flour. I don't know which one yuh want. Yuh probably want both, so yuh get di both. So this is $6,000 from Paragon. Paragon. Thanks very much. And thanks fi tek mi serious. Yeah, so count it. One, two, three, four, five, six. Yeah. And yuh also have $5,000 from the Singing Wizard from the UK. Goes by the Singing Wizard. That's one of the illest dem. Singing Wizard. $5,000. Thanks, seniors, and big up di Ellis dem. Grateful. Blessed. Yeah, proud of you. Two, three, four, five. Yeah. Thanks. So yuh know we go escort yuh a big town. Yeah, man. So yuh know seh yuh nuh haffi pay no taxi fare now, and so yuh can get yuh bag of flour and bag of rice. And if anybody else waan reach out towards yuh cause, fi yuh shop can stock up more, as weh yuh seh. So it'll be a great deal fi yuh. Yeah, man. We tek yuh serious, yuh know. So di donor dem tek yuh serious, so that's why yuh get that. So yuh seh yuh ready fi road? Long time. Shumaine, Hero, yuh ready? Yeah, man, we ready, man. Alright, so dem ready. Driver. Don't stop at all. Don't stop at all. very much. I really appreciate it. Nuff love. Yeah, so and she, thanks for believing in me, yuh understand? Yeah. So she get the rice, she get the flour and the rice, and she get some juice, but she never get the sugar. How much is the sugar again? 9,000. Yeah, 9,000 ice, so we never have enough money to buy the sugar. So we promise yuh, we owe yuh sugar as well. So hopefully, someone will contact me about it, yuh can get yuh bag of sugar. So yuh get the bag of rice and the bag of sugar. So yuh gotta thank the singing wizard. Thank the singing wizard from the UK. Yes. And also thank Paragon as well too from the US, contributing these things towards your shop. So at least yuh have something there where yuh can start off from. Yes. So a donor contact me, so hopefully him will get back to me. So we can buy a bag of sugar for you, which is 9,000, how much? Mi never remember, but 900. Yeah, 9,000 something, 9,000 mash. So it's a start. So much blessings to the donors dem. Thank you so much for believing her, 'cause she did serious. So now she get the rice and the flour and some juice to go in the shop. Yeah? So big up yourself. Thanks. Watch out now. Yuh see, live in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel there. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.